ʻIo, tala mei muʻa lau konga, ko e tuʻu pē ʻAfiona. Ka ʻoku mamohu mai ha, mai, mai, taʻataʻa ne tape, ko e ivi Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻilo maʻu tau kiva, tau ʻi. Mo kelesi fakatani, ʻi he ʻaho ʻo e mai. ʻEiki, ke leva ʻa e mai, ke viva ki muʻa, ʻa e ʻaloʻofa kuo fai maʻaku ʻe he ʻOtua. ʻIo. ʻO mau kapiteni ko ē ʻe kumi ʻa e fonua lelei. ʻIo. Afe mai ʻa e nofo maʻu, kae ʻoua pē ke fakaaʻu. Mau fuʻu ongoʻi ē, ko e kau muli kimautolu. ʻIo. Ko e sola mai ʻuluaki pē, mamaʻo e fonua totonu. ʻIo. ʻO fakavave pē ke aʻu. Moʻoni. Sīsū ko homau fakaaʻu, toutou fai homau ʻEiki. ʻIo. Tuku ke mau ongoʻi maʻu ʻa e mana ʻo e fonua lelei. Moʻoni. ʻA e langa ʻo e fakaʻamu. ʻIo. ʻAfē pē ua. ʻAfē pē ua. fiefia. ʻOfa lahi pea mo e tausa ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻosia ʻa koe. Mou lava mai ki Saione ke fai hoʻomou fatongia. Lotu atu ki hoʻo ʻAfio. Meʻa fakafiefia, ʻa e fakataha ʻa e kāinga ʻo Sīsū. Pea mau fakataha mai ʻo taʻani ko hai loto taʻefiefia. Mau ʻinasi he moʻui. Ko e mataʻikoloa mahuʻinga taha pē ʻemau moʻui. Ko ʻemau kei maʻu e mānava moʻui. Ko e kotoa, kotoa ko ia, ko e tuʻu taha pē mei he Laumālie Toputapu ʻo e ʻAfio. Mau hūfanga atu pea mo e fakafetaʻi lahi. Mau hūfanga atu pea mo e fakamālō. Mālō e fai fakamoʻui. Fakataha mo ʻemau fakamolemole atu ki hoʻo ʻAfio. Pea taha ʻi māmani moʻui ʻe tonuhia. Ko koe tokotaha pē Sīsū. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Lami taʻemele, Lami taʻeʻila. Mautolu ni ko e fofonga hao. Kae fakafetaʻi mau kei hūfanga mei he ʻAlo. Mau pekia he kolosi. Fai ai haʻamau fakamolemoleʻi. Kae mau aʻusia hoʻo tā ko eni. Kae ʻikai ha loto ʻe taʻefiefia. Mau fakamālō lahi atu. Lelei kotoa pē naʻa mau fou mai ai. Ko koe ia Sīsū. Kapau naʻe ʻi ai ha kovi, ko mautolu ia. Mau ikuna ʻa e ngāue kafakafa. ʻA e ʻafi ko e taʻau ia toetuʻu. Ka mau fakafetaʻi atu. Mālō Sīsū, mau fakamoʻoni. Ko Sīsū toetuʻu ʻa e ʻAfio. Ka mau kei fononga pē he faʻahitaʻu ʻo e toetuʻu. Ka mau kei kai melie ʻi he talaki hoʻo kosipeli he ʻaho Sāpate toetuʻu. Ka mau fakamālō he ʻaho ni ʻo e ʻAfio. Mau heni he ʻaho ni. Peleki faifekau, mo e setuata, tokoni setuata. Ke mau fai pē homau fatongia, ko e lotu atu, mo fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio. Mau fakamālō lahi atu. Mālō hoʻo fakalaumālie lelei. Fānau mo e mokopuna houʻeiki. Mau aʻusia hoʻo tā ni, mau mālie tapu kotoa pē, ko e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfio. Mālō. Haleluia. Valahi maʻu. Fatongia ko e ʻafa. Fatongia ki he siasi. Houʻeiki mo e fonua. Mai pē he Laumālie ʻo e ʻAfio. Ko e hao setuata ni ʻoku ʻikai ke mau kau fakataha. Ka mau hapai atu ki he Laumālie ʻo e ʻAfio, naʻa lava e fatongia ni ʻafa. Ko e fiefia, ko e fiefia. Ko e Laumālie. Mālō, mālō he taimi faifekau. Fakafetaʻi Kalesita, fakafetaʻi ʻo. Ko ʻene kau fineʻeiki. Mālō Sīsū, fakafetaʻi. Mālō. Fakafetaʻi. Ke ngāue mai ho Laumālie ki hono faifai. ʻOi, setuata mālō mai, ʻoi tangata. Mālō. Latu, Maea, Mauneti, Leani. Tīpeletea, ʻi he tolu houʻeiki fefine. Fai tāpuekina mai he Laumālie ʻo e ʻAfio. Mālō. Hina mai, ʻolunga mo e talavou mo ʻemau fānau. ʻO hapai kotoa pē he Laumālie ʻo e ʻAfio. Naʻa mau lau hingoa ka tuʻu fukuli ʻa pē he Laumālie ʻo e ʻAfio. Mau mai pē ni ko e fakafetaʻi. Ko e fiefia. ʻAho ni. Lava mau kātoa ʻaneafi, mau heni pē. Ko ʻemau taʻau pē he toetuʻu ʻa e ʻAfio. Mālō. Mau heni pē ke fakamālō ia. Meʻa mahuʻinga pē mau ikuna ʻa e ʻaho ʻaneafi. Ka fetalao, Sīsū ē, fakamolemole, ʻafio mai he lotu mo e kole mo e hū, hapai atu ki hoʻo ʻAfio. Fakakakato mai Laumālie. Ko ʻene mau fānau ā. Fānau ʻoku nau ʻi malaʻe sipoti. Fānau ʻoku nau ʻi malaʻe kehekehe. ʻOtua, mau hapai ki hoʻo ʻAfio. ʻI he taimi ʻoku nau hoko ko e ngaahi star, ʻoku nau ʻi malaʻe sipoti. Maʻu ai ʻenau lelei, ʻenau moʻui, ka haʻu ʻenau fononga, tokoni mai Laumālie ʻo e ʻAfio. Pea kinautolu mau ʻiloʻi, fonua ni ka haʻu pē ko e lau e fuʻu kau mālō ʻaneafi. Lahi ʻa e hē ʻoku tupu. ʻIo ʻOtua, ko e fai tokoni mai. Ngāue mai te ke lava, te ke ʻi he ko ia. Ko e ivi ngāue mai Laumālie. Ko ʻemau lotu eni ʻOtua mau kei hapai ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona. ʻA fetalao fakafa. Fakakakato mai lotu. Ko ʻemau fiefia, ko ʻemau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfio. Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIo. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kātaki tau lau mai ʻa e Saame 150. Tau lau fetaliaki ʻo hangē pē ko ia ʻoku tau anga ki ai. Haleluia, fai ʻa e fakamālō ʻo ʻEla ʻi hono ʻafioʻanga tapu. Fai hono fakamālō ʻi he ʻata mo hono ʻaʻanga lū. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e leʻo ʻo e talupite. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e helefilo haʻape. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e simipale pakihi. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e simipale tatangi. ʻIlonga ha meʻa ʻoku manava, ke ne fai ʻa e fakamālō ia. Haleluia. Ko e lēsoni hono ʻuluaki ʻo e tama kitautolu ʻi he ʻaho ni, ʻoku toʻo ia mei he Ngāue vahe 5 veesi 27 ki hono 32. Ngāue vahe 5 veesi 27 ki hono 32. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea nau foki mai kiate kinautolu ʻo fokotuʻu ʻi he lotolotonga ʻo Sanetalini. Pea fakafehuʻi kiate kinautolu ʻe he tauʻatāina lahi, ʻo pehē, Naʻa mau mātuʻaki fetau kiate kimoutolu, ke ʻoua te mou akonaki ʻa e hingoa ni. Pea ko eni, kuo mou fakafonu ʻa Selusalema ʻaki hoʻomou akonaki. Pea ʻoku mou fai ke fakahinga mai kiate kimautolu ʻa e mate ʻo e tangata ko ia. Pea tali ʻa Pita mo e kau ʻaposetolo ʻo nau pehē, ʻOku totonu pē ke fai ki he pule ʻa e ʻOtua ʻi he pule ʻa e tangata. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo ʻetau ngaahi kui, naʻa ne fokotuʻu ʻa Sīsū, ʻa ia naʻa mou feia ʻi hono tautau he ʻakau. Ko e tokotaha ko ia ne fakatoʻomataʻu ʻe he ʻOtua ko hono hakeakiʻi ʻe he ʻEiki ʻo fakamoʻui, ke ʻange mo ʻIsileli ʻa e fakatomala ʻo e fakamolemole ʻo e angahala. Pea ko kimoutolu, ko e kau fakamoʻoni ʻo e ngaahi fakamatala ko ia, pea pehē foki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate kimoutolu. ʻO tali angangofua kiate ia, ʻoku ke fai tāpuekina kitautolu ke tāpuekina. Ko e moʻui ʻoku fai ʻi he ʻEiki. ʻIo, ko vale. Ko pule atu ki he himi 2365. Kātaki mo lau ka fai ka malanga. Fakamolemole. Fai ka lau 2365. Tau hiva tuku ko e, ʻio, ʻe tuʻu ko fano. Kātaki mo meʻa ki he hiva. Hiva 365 himi, 365. ʻE, ke u lele ʻo mai, ke u lele mai. ʻA e ʻaloʻofa kuo fai maʻaku ʻe he ʻOtua. ʻEiki lelei, tokoni mai ke u ala fakahā. Fakaongo ki māmani ʻa siʻo fuofua. Nofo fiefia ki ai ʻa siʻotau loto. Ko e toʻa ʻa Sīsū ia, ko e mafi ke tokoni. Tō ʻEiki hoku ngutu ni, ʻa e pete fumafa. Ke lava ʻo hanga ke kiʻi. ʻA siʻo fuofua. Tapu ki he ʻOtua. ʻIo, ʻi he lotu kau. Tapu ki he fānau, Punaauʻeiki. Tapu ki he Fakalahi, Tuʻu, Faʻē Malapule. Tapu ki he Fineʻeiki Faifekau, Seketeli Palesiteni ʻo Lotu Fua. ʻA e ʻOtua Sīsū toetuʻu, ke tau lahi. Ko e pala atu mo e ngaahi fofonga. Ko e pala atu, naʻa kuo taha e lalo tapu. Ko e malanga ʻaho ni, ko e fakafetaʻi pē mo e fakamālō. ʻInau, ko e hanga ko e lea ko e fakamālō ʻanenai. Kuo ʻosi expire. Ka ko e moʻoni lau ʻe Filipe fakamālō. Ka ko e ngāue ʻa e ʻEiki, ko e ngāue expire. Mālō. ʻA neongo pē ʻa e vaivai, kau. ʻE ʻalu ki ka tona pama ki ka kua mano ka te. Ka ko vale pita ʻaho ni, mālō hoʻomou toetuʻu ʻa Sīsū mo e mo. Ka ko e kakai mei naʻa tau ō mai ai. Ka tuku pē, ko e faingofua taha. Ko e fakaʻamu ko ē ʻetau malanga, tau kei kai melie mei he taʻu ko ē ʻo e malanga ko ē ʻo e Sāpate Toetuʻu. Ko e taʻu ko ē ʻo taimi pē kātoa. Naʻe malanga e faifekau, miniti pē 5. Naʻe malanga kātoa. ʻO taʻu pē ni, mo ne hangē ko e pehē loto pē. Ka te ha taha ʻe ʻova ni malanga ki te nima fai poto. Ko e taʻu pē fai malanga, faifekau. Lolotonga pē ne ipu ko ē ne malanga. ʻOsi. Ka mo kinikini mai ai, te ʻosi fakaʻamu kita fai molele mai fai malanga, kuo ipu, ʻosi malanga. Ka naʻa fakaʻamu ke pehē ka malanga ni, ke ʻosi ke lasa ki te tu. ʻA ne oe, ʻo lea. Ha pē te malanga, naʻa fakaʻamu. Pē ko e tā ko fakaʻamu. Ka tuku ai ko e meʻa kātoa me ʻo lea ʻosi ke. Ka ne oe ia, ko e ha pē te vala lava. Fakamolemole atu. ʻO te kuata, kau, kau. Mālō, latu, mālō. Uifu, ʻe ʻo sio atu. Ko e ʻuhi pē mo mai ko e nea ko e kai. Ko e toetuʻu ʻa e ʻEiki, mo ngai loto. Ko e kosipeli ko ē ʻo e ʻaho ni. Sione, vahe 20, veesi 21. Ko ia. Tuku pē kau tufitufi ʻo, pē, ne vai fai fua taha ko e malanga. Sai ko e Tamai ē, ko Sīsū ē, ko e kau ako. Naʻa ku malanga he lēsoni ko eni he taʻu kuo ʻosi, 2019. Malanga ʻa e Sēnota, ko Lulu Fakaefuefu, pea malanga au he Sāpate. Ko e Sāpate ko ē ka fai ko ē ʻetau fononga ʻa e fānau. Malanga he lēsoni tatau ʻaho ni. Ka malanga au ē ko e kaveinga māhina ni. Ko e Tuʻi. Sīsū ko e Tuʻi. Ko e Tuʻi mai. ʻOsi ē ko e lēsoni, kamata ko e malanga, ko e malanga ko e meʻa tatau. ʻO pehē ke, ko mai kosipeli. Sione. Meʻa ni naʻe, ko e Tamai ē, ko Sīsū ē, ko e kau ako ē. Fēfē te fai fua taha. Tali he Tamai. Sīsū, ko e kau ako ē. Ke ngaohi nautolu ke toetuʻu ʻa Sīsū. Mahalo ko e meʻa pē te u tui ʻe ngali faingofua ai. ʻA e lēsoni ko ē ʻo e ʻaho ni. ʻO hono ʻomi ko ē kia tautolu, ko e ʻOtua ē, ko Nouti ē, ko e kakai ē. Ko e meʻa ʻoku tau feinga, ke toetuʻu ʻa Sīsū ʻi he kaungā fononga. Tamai, Sīsū, Nouti. Hā meʻa ke tau fai. Malu muʻa. Hā ʻe Sīsū, ʻo fakahoko ʻene faifekau, ʻene ngāue ki he kau ako, kau ʻaposetolo. Ko e kau ʻaposetolo toko 11. Ko e meʻa ʻoku tau ʻilo ko ē. Naʻe mate tāmateʻi kātoa toko 11. Ko e ola ʻenau mate, ʻoku tau moʻui ai. Ko e ʻuluaki siasi ia ʻi māmani, ko e kau ako ʻa Sīsū. Pea hono ʻomi ko ē kia tautolu he kosipeli ʻo e ʻaho ni, ko koe. Ko koe, ko e ako ʻa Sīsū. Ko e hā e meʻa mai, ko e ngāue. Tautautefito ki he fānau, ki heʻetau fānau. Ka taha ia ʻe tonu ʻetau moʻui. Ko e meʻa ke tau fai he ʻaho ni. Ko ʻetau ngāue. Ko e hā ha lelei te tau fai. Ko e lau ko ē ʻa e kiʻi faifekau siʻisiʻi ko Tīmote. Vahe 4 veesi 21. Ko koe ʻoku ke angatuʻu ki he siasi, ʻOku ʻikai ke toe tuʻu ʻa Sīsū ia. Ko koe ʻe angatuʻu. Ko e hā e angatuʻu? Naʻa lave ki ai e faifekau ʻaneafi. ʻOku pehē pē ʻeta fononga, ko e pē taimi, kuo tau angatuʻu ke tuʻutuʻuni mai Sīsū, tau angatuʻu ke tuʻutuʻuni mai. Ko ʻetau natula. Ka ko e meʻa ke fai, ke ʻoua te tau angatuʻu. Ko e uho ia ʻo e toetuʻu, ʻo tau lolotonga fakamanatu. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu ki homou ngaahi fofonga, ke tau kau fakataha. He ngāue naʻe fai he tavai, ʻo fai kia Sīsū, mo e ngāue naʻe fai ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, ko ia ʻa e siasi. ʻOku ou ʻomi ia ke pehē ʻetau fai fatongia. Ko e hā e meʻa ʻoku tau malava. Lolotonga vā hau fefine, hau fefine, pehē ki heʻetau fānau. Se lolo malava ka mātou te tuata. Ko e ʻuho, ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai. Ko ʻetau fai e ngāue ko eni, ko e uho ia ʻo e kosipeli ʻa Sione. Ke tau feinga ki he lelei taha. Ke ʻalu taʻu mo e ʻaho ko e lave ke fakamālō ʻaneafi. ʻAlu Sione ke tau kuku, ko e moʻoni, moʻoni. Moʻoni, moʻoni, feinga la, hoko e māmani ʻo aʻu Tonga, ko ʻetau kiʻi fonua. Mo Facebook kātoa, mo sio he ngaahi faingataʻa kehekehe. Ka ʻoku ʻomi kitautolu, mo hū kitautolu ki he uho, ke toetuʻu ʻa Sīsū ʻi heʻetau moʻui, pea ke tau fai ʻene ngāue. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu, fakamālō lahi atu, he lava ʻetau kātoa ʻaneafi. Tau fiefia lahi, leo ki he tau kofa tau mo Sētuata, fakamālō ki he tolu Sētuata, ʻa e fai fatongia ʻaneafi, pehē ki he faifekau, Kalesita, mālō. Fakaʻofoʻofa e meʻa kotoa, ko e hiki ko eni ʻetau fononga, te tau kei fononga pē ʻi he toetuʻu. Ko e fāmili ke tau fononga mo ia. Pea ke tohi, pea tongi ki hotau ngaahi loto. Ko Sīsū ko e mafai e meʻa kotoa pē. Ko ia ko ia, ha lea ia moʻua, pea hā e ua ʻu, pea hā e ua tala. Ka ko e fāmili ke tau kau fakataha. Ko e ma nofo mo ua, pea kau. Ko e ʻū tokoni lahi ko eni kiate au ʻi fai ki malanga. Ko e ʻū ne lau Tohi Tapu, ko e ʻū ne hā, mo hā. Ko e fai ki lava lau tohi. E mo tā ke ku fai ʻa malanga. Hā me te lava ko e. Ka mo pahia ai ha meʻa ko e. Ka mo ni pē lau fakamālō, ko ʻene expire. Ka ʻi he loto lahi ka mo tui kia Sīsū, tau fai ʻene ngāue. Tau fai ʻene ngāue, neongo ʻetau hala, neongo ʻetau vaivai. Tau tui ʻe tokoni mai kitautolu, ʻa e kiʻi kāinga lotu. Ko e atu taimi latu. Mālō, mālō lotu, pea ke taimi ko ina. Mo kimoutolu kātoa tau kau fakataha. He uki, pea tau kau fakataha ngāue, ko ʻetau misinale ʻe fanga mai. Ko e taʻahine sea ʻena ko Sita Heka. Pea kuo tau ʻosi ko melia te pē tautolu, sio ki he pē tautolu ne fai ʻene pō. ʻOsi tau ʻapi pē tau ʻosi ʻana ko pē. Ko ia ka mena ke he ta fukai ko, ko ʻona fukai ko misinale ko mai. Ia. Ka ke he tau fehuʻi pē. ʻOfa lahi atu faifekau. Ko e mai sea, ko e teu e kātoa. Ko e kātoa e tau. Pea mo teu, ko e kātoa. Ko e fakamālō pē ʻa e tangata. Ko hono fā ua ko e ʻa e kosipeli ʻa hono meʻa ʻa au. Ko e fā, mo ki māmani, ʻo ngaahi kakai kotoa pē, ko e ua. Ko e ua e lēsoni ʻa hono. ʻO molemole atu. Tau lotu pē lahi. Ka te ʻa meʻa ia, mālohi māmani, ko lotu pē. Ko lotu, ʻOtua, ʻoku tali lotu. Ha moʻui, ko e tui pē te tau lava ai, tui mo e fakakakato. ʻOku vivi. Ke fetaulaki, ʻo fetaulaki pē mo e ʻEiki kuo ke moʻui, moʻui kaungā fononga. He ʻoku tali ʻe Sīsū e toetuʻu ʻi ho moʻui. Ko ia tokoni atu, fakakakato ko e meʻa kotoa pē, fai ʻe Sīsū, ʻa pē ko e hiva, Sīsū ko tau fā, ko tau fā e papa. ʻOfa lahi atu mo e ngaahi fononga, tau kau fakataha, ke ngāue fakataha mo e kosipeli ko eni. Ngāue he fononga, ke moʻui māmani. ʻOfa Tamai, pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō mo e meʻa kātoa, hiva tuku, kole atu ke haku, Isipela, himi tuku, kātaki mai. mei ʻEfasa, tau malanga ʻi he hoʻatā ni. 468 e himi. Ko Sīsū kuo pau moʻona ke tuʻu ʻi fakaleveleva. ʻE punou pē ki ai kotoa, ʻe faʻahinga mo e lea. ʻE fai ʻa e hū hono huafa, ʻi hono fakamālōʻia. Ngatu hangē ha kakala ʻo fakatupu fiefia. Ko e ngaahi meʻa naʻe mole muʻa, ʻe hinga ʻo tau ʻuluaki, ʻe toe ʻomi ʻe he ʻOtua ʻo tufa e fānau tamani. Siʻoto ʻofa atu. Hangē naʻe fekau mai au ʻe he Tamai, pehē ʻoku ou tuku atu kimoutolu ʻe au. ʻI heʻene lea pehē naʻa ne ʻō kiate kinautolu, ʻOku maʻu Laumālie Māʻoniʻoni ā. Ko e fekau ia ʻo e toetuʻu ʻi he Sāpate ko eni. Ko e fakafetaʻi kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki, kuo toetuʻu moʻoni. Mau kau fakataha pea mo e tangata malanga ʻo e ʻaho ko eni, ʻi he kei talaki ai pē pea fakamoʻoni ʻa e toetuʻu ʻa Sīsū hili ʻene pekia ʻi he ʻaho ʻe tolu. Mau fanongo ki he loka ʻa e loki, pea manavahē ʻa e kau ako, pea nau nofo pē ʻi he veiveiua, pea mo e manavahē. Kae tā ko e taimi ʻoku mau manavahē ai, pea ko e taimi ʻoku mau faingataʻaʻia ai, ko e taimi ia ʻoku hā mai ai ʻa Sīsū. Pea neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai ʻa Tōmasi, ka naʻe toe foki mai pē ʻa Sīsū hili ʻa e ʻaho ʻe valu, ke kei fakamoʻoni kuo toetuʻu moʻoni. Taimi lahi ʻe ʻOtua, mau hangē pē ko Tōmasi, mau tali pē ke mau ala ki ai, pea mau mātā tonu ka mau toki tui. Taʻu eni ʻe 2000 tupu ʻa e hoko mai ʻa e lotu faka-Kalisitiane, pea fai mai ai hono malangaʻi ʻa Sīsū toetuʻu, pea liliu ai ʻa e ngaahi moʻui lahi. Fakafetaʻi ʻoku kau ai ʻa e kiʻi potungāue ʻo Nouti. Fai mai mau hiki fonua mei homau fonua ʻi Tonga, ko ʻemau mataʻikoloa pē ko e lotu. Mau tui falala ki he ʻOtua naʻa ne ʻomi kimautolu ki heni. Pea mau fakafetaʻi ʻoku ʻi ai pē ʻa e falelotu ke mau tauhi ai ki he ʻAfiona. Ke mau kei kau fakataha ʻi he fakamoʻoni pea mo Tōmasi. Ko hoku ʻEiki, ko hoku ʻOtua. Mau kole fakamolemole atu ʻe ʻOtua. ʻOku mau fanongo pē ki he fekau ʻo e toetuʻu pea mau fakamanatu fakataimi pē. Pea hili pē ʻa e toetuʻu kuo ngalo ʻiate kimautolu. Kae hangē pē ʻemau tōʻonga moʻui ko ha kakai ʻoku ʻikai ke toe tuʻu ʻa Sīsū ʻi ai. ʻOku fakamanatu he tangata malanga he ʻaho ko eni ke mau hoko ko e kakai ʻoku fakaʻilonga pea fakahā ʻi ai kuo toe tuʻu moʻoni ʻa Sīsū. Toe tuʻu ʻi heʻemau lea, ʻemau lea ʻaki ʻa e ʻofa mo e faʻa fakamolemole. Pea toe tuʻu heʻemau tōʻonga moʻui, ʻemau tauhi vahaʻa ki he ʻAfiona pea mo homau kaungā fononga. Ke toe tuʻu ʻi heʻemau fai fatongia, pea mo ʻemau fononga ʻoku fai mei taimi ki ʻitāniti. Pea mau ʻilo te mau aʻusia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi he ʻaho tapu ko eni, ka ko e Sāpate fakaʻosi ʻo e faaʻi māhina ʻo e taʻu. ʻE fai pē ʻa e fononga mai mo e kole mo e lotu mo e hūfia ke taki ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Tā ko e taimi ʻoku mau vaivai ai ʻo hangē ko e kau ako ʻi he loki ʻolunga ʻenau manavahē. ʻOku hō mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona ke fakaivia ʻaki ho siasi. Mau mamata ki ai ki he kātoanga ʻa e sea, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili. ʻA e fiefia, ʻa e tā haʻape, ʻa e tauʻolunga, pea mo e hiva. Ke fakafetaʻi, ke fakamahino, ʻilonga ha meʻa ʻoku mānava, ke mau fakamālōʻia ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻOtua ko ia ko e kātoanga fiefia. ʻI he tuku moʻui naʻe fakaikuna he 2021, pea ʻoku ʻikai ko haʻamau ivi mo haʻamau paʻanga, ka ko e ʻAfiona tokotaha pē. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua ko ia ko e kiʻi taki pea mo e fai fatongia ʻi he ʻilo fakapapau. Ko koe homau tauhi, heʻikai te mau masiva. ʻEiki, mau hanga atu. Kole fakamolemole kae ʻafeitaulalo ʻa e ʻAfiona, tākiekina kimautolu, fai tāpuekina tangataʻeiki setuata, kau maʻu fale. Ko eni mau kamata ʻa e foki ki falelotu pea fai atu ʻa e fononga. Tuku pē ke ne kei maʻu ivi, maʻu mālohi, falala tui pīkitai ki he ʻAfiona. Ke fakahoko ʻa e fatongia ʻoku pole ki ai ʻa e moʻui. Tokoni setuata, ko e tuʻu tafaʻaki he poupou. ʻOku fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Kae ʻumaʻā siʻi kau tangataʻeiki faihiva ē, kae ʻumaʻā ongo setuata mālōlō. Pea pehē ki he fiefia ko ia. ʻOku kau fakataha mo siʻi ngaahi faʻē fita. Neongo ʻa e mamaʻo ʻa e fononga mei Fontana, kae ʻumaʻā ʻi Lancaster. Ko kimautolu ka mau fakapapauʻi ko e ʻaho Sāpate, ko e ʻaho ke fakatā ʻa ʻemau moʻui fakatapui, ke mau lotu ai ki he ʻAfiona. Ko ʻemau fakaʻamu pē ia ʻOtua ke pehē pē ʻemau fononga ia ʻa e hala ki Nouti he Sāpate. ʻOmi mo ʻemau fānau ke mau kau fakataha he fakahikihiki mo fakalāngilangi ʻOtua. ʻI he fakamoʻoniʻaki ʻoku moʻui ʻa homau ʻEiki ʻoku mau lotu ki ai. ʻOku mau ʻilo ko e hakenga ʻo e taʻu ko eni, te ke taki pē ʻa e fononga. Te ke ʻaofia mei he ngaahi faingataʻa ʻoku tuʻunuku mai. Te ke teke ʻa e fili ke mamaʻo. Kae tuku ke mau feʻao pē pea mo e ʻAfiona. Ko ia e fiefia mo e fakafetaʻi, mau kau fakataha pea mo e fānau talavou pea mo e finemui. ʻI he kei fai pē ʻa e lotu pea mo e hū ki he ʻAfiona. Mau hanga atu ko ia ko e ngaahi fatongia ʻoku fakamohe mei ʻulu. Fakakakato pē ʻi he ivi ho Laumālie mo e toetuʻu. Ngaahi ngāue pea mo e ngaahi fakaʻamu kotoa pē ʻemau loto mo e laumālie. Mau tekaki pē ʻi he lotu, mau ʻilo ʻoku ʻi ai ʻa e ivi ʻo e lotu pea mo ho folofola. Ko e lea ʻoku vovo, ko e lea ʻoku ifo ki heʻemau fanongo. Kuo ne hanga ʻo akonaki pea ne hanga ʻo tataki kimautolu ki he ngaahi moʻoni fakaʻitāniti. Mau hanga atu ʻe ʻOtua ko eni hoʻo tamaioʻeiki. Neongo ko e fakahua pē kuo expire ka moʻoni e lau ʻa e Saame. ʻOku ne kei ʻinasi he mānava ʻo e moʻui. Pea kapau mau lava ʻo lea, te mau lava ʻo malanga. Kapau te mau lava ʻo hiva, te mau lava ʻo talaki ʻa Sīsū toetuʻu. Kuo ne māvae pea mo e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Mau fakafetaʻi. He moʻoni ʻa e lea mei he Fuakava Motuʻa, ʻoku sai ange ʻa e talangofua ʻa e fai feilaulau. Neongo pē, neongo ʻi holo ʻa e taʻu pea mo e ivi, Ka ʻi heʻene falala ki he ʻAfiona, ko ʻene fakaikuna e fatongia malaʻe. Mau ʻinasi ai he kelesi, pea mo e akonaki ʻoku ne fai, ko e fakalotolahi ki he siasi. Fai tāpuekina e setuata mālōlō, kae ʻumaʻā hono fale, fānau mo e fanga mokopuna. Ke kei lakalaka ʻi monū ai pē ʻa e tauhi ʻa e ʻAfiona. ʻA e kelesi mo e mālohi. ʻIa ko e fakatōtōlaʻā ʻi he lotu lelei ʻa e ʻAfiona. Kinautolu ʻikai ke mau kau fakataha ʻi Saione. Setuata, kae ʻumaʻā kinautolu mo e ngāue. Ko e hā pē ha faʻahinga ʻuhinga ʻe ʻOtua, aʻu atu hoʻo tāpuaki. Tāpuaki pea fakamonūʻia. ʻO hangē ko e Sāpate kahaʻu na ko e Sāpate fakamē. Pea mau fiefia ke mau mamata ki heʻemau fānau. Te nau fai ʻa e hiva, lau folofola, tataki kimautolu ʻi he malangaʻi ʻa e pē ʻo Sīsū toetuʻu. ʻA tokamālie e ngaahi meʻa hono kotoa, ʻe tuku ke mau toe kau fakataha pē ʻi Saione, ʻi he kātoanga fakamē ʻa e fānau. Hanga ʻe fonga mai ʻa e ʻOtua ke lotu hake atu, pea momoi atu ai pē mo ʻemau ngaahi moʻui. ʻI he meʻangāueʻaki ʻa e ʻAfiona, neongo ʻemau taʻetā. Kole ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Amen. May the grace of Lord Jesus Christ, the love of God, the light of the Holy Kole pē ke u fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻe he tangataʻeiki setuata mālōlō ʻa ʻetau malanga ʻi he fakaʻosinga māhina ko ē. ʻA ia ʻoku ke faingamālie ko eni ke u kau fakataha pē mo e tokoni setuata kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili ʻo e siasi. Fai ha fakamālō, pea mo e fakafetaʻi, pea mo e fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, ko e toe foaki ivi mo e kelesi kiate kimoutolu, ke tau toe kau fakataha ʻi Saione ʻi he ʻaho tapu ko eni. Hangē ko e fakahua naʻe fai ʻe he setuata mālōlō ʻaneafi. Mahalo ko koe pē mo au te ta malanga toko ua. Ka ʻoku ou tui naʻe lotulotu pē ʻa Neti, koeʻuhi ke tau toe kau fakataha pē he efiafi ni. Fakafetaʻi. Fakamālō lahi atu setuata mālōlō. Koeʻuhi ko e folofola kuo ke tōkaki ki he siasi fakaʻosi ʻaki ʻa e Sāpate fakaʻosi ʻo e māhina hono fā, ka ko e Sāpate ua eni ʻo e toetuʻu. Tau fononga atu pē neongo ko e toetuʻu he Sāpate kuo ʻosi, tau kei fononga atu pē he faʻahitaʻu ʻo e toetuʻu. Pea ʻoku ʻikai ke ke expire, ko te ke toe moʻui atu koe ia ʻo taʻu lahi ʻi he ngāue, pea mo e fua fatongia fai he fāmili, pea mo e siasi. Pea talamonū atu kiate koe, kae ʻumaʻā Uineti, pea mo e fānau, kau fakataha foki mo Hiusea, pea mo Maʻimoa mo e fanga mokopuna, fakafetaʻi ʻi he malanga ʻo e efiafi ko eni, ʻo e fāmili Tahaafe. ʻOku mau lotu pē ia mo e talamonū atu kiate koe. Fakamālō lahi atu, ko e setuata, naʻe poaki mai pē setuata ʻaneafi, ʻoku kei feingaʻi koeʻuhi ke lava ʻo maʻu haʻane fetongi ʻene sifi ko ia Sāpate. Ka tau kau fakataha, tau fiefia kotoa pē, koeʻuhi ko e kelesi pea mo e māfana, naʻa tau ʻinasi ai he ʻaho ʻaneafi, he kātoanga tuku moʻui, pea mo fakakakato. Fakamālō lahi atu, ʻikai ke tau fiu he fakamālō, koeʻuhi ko e kelesi pea mo e ʻofa mo e lotu ʻoku mou fai, fakakakato ai ʻa e fatongia ʻaneafi. Fakamālō lahi atu Faʻaki, ko ia ko e poupou, pea mo e fakalotolahi, lava lelei e fatongia ʻa e sea, pea mo e fakafofongaʻi atu pē siasi ʻi he ʻaho ko eni, fakamālō loto houngaʻia ki he fāmili Toʻia, pea mo e fatongia ʻo e sea ʻi he kātoanga 2021. Pea neongo tau aʻu mai ki he 2022, fakahisitōlia ia, ʻoku tui talu e tuʻu e siasi teʻeki ke tau ʻi ai haʻatau founga ngāue pehē ʻo tau kātoanga ʻi he 2021 mo e 2022 ko e sea ʻa e tangataʻeiki setuata. Kae kehe, fakamālō lahi atu, fakafetaʻi mo talamonū ki heʻetau ngāue ʻoku fai. Pehē pē foki ki he ngaahi fāmili ʻo e siasi, fakamālō lahi atu ʻi he fuʻu tēpile mahu, pea mo e siʻi kāinga naʻe meʻa mai ʻaneafi ke tau kau fakataha, ʻoku ou tui naʻe ʻikai ha ʻamanaki ka ko hoʻomou lotu pē, pea mo e ivi ʻo e toetuʻu, tau fakakakato ai ʻa e ʻaho ʻaneafi. Pea moʻoni e lea Tonga pē, ko e ngāue lelei, ʻe toe ʻatu ʻa e ngāue lelei ke hoko atu. Ko ia ko e fakahā mai ʻe he kalasi ko ia ʻa Litani, ʻo Viliami Fīnau, pea mo e kalasi ko ia ʻa e sea, ʻa ia ko e sea ʻo e taʻu ni, ko Sita Siʻi, pea ʻoku fakahoko ʻemau kiʻi kātoanga he ʻaho 28 ʻo Mē, ko e ʻaho Tokonaki, ʻi he taimi 2, ʻi hotau petiō. Ko ia, ʻe mahaki leva ia hoʻomou tohi kalenitā, ke mou toe meʻa mai pē ʻi he ʻaho 28. Pea neongo ko e kiʻi ipu vai momoko pē, ʻoua naʻa pehē ʻe ʻikai ke mau talitali lelei kimoutolu. Ka mou meʻa mai ke tau kau fakataha. Tala kei taimi atu kei mamaʻo pē. Thank you, Lona, for joining us once again. Fiefia pē fineʻeiki ko eni heʻene kai meʻakai Tonga ʻaneafi, hūfanga he fakatapu. Toe meʻa mai pē tau kau fakataha. I'm saying that you really enjoy our celebration yesterday and you're joining us this morning. So thank you for joining us and you're always welcome. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku lahi e ngaahi fatongia hili ʻetau malanga, ʻoku ou kole atu ki he fānau, ko e uike kahaʻu te tau fakamē ai, taimi 12. Naʻa ku kamata pē he 12, koeʻuhi ʻoku vave ʻaupito pē lotu pongipongi, ka mou meʻa mai taimi 12, fakamē ai, naʻe ʻosi tufa atu pē ʻa e lēsoni ʻa e kiʻi fāmili, ki he lau ʻo e himi mo e Tohi Tapu, pea kapau teʻeki ke maʻu, fakahoko mai ki he pule lautohi kia Meleane ke fakahoko atu ʻa e lēsoni ʻoku mou lau. Pea ko e lēsoni te mou fai fakafāmili pē, ʻe hoko fai pē he fāmili ʻa ʻenau kiʻi foʻi lēsoni ʻo tau fakamē fakafāmili pē taimi 12. Pea ʻoku ou kole atu ki he faihiva, Viliami Fīnau, ke ke sea pē he kātoanga fakamē ʻa e fānau. ʻO ia, fānau, mou teuteu ʻa hoʻomou lēsoni ki he uike kahaʻu. ʻE ʻikai ke tau toe toloi, tau laka pē mo e taimi ke fai pē ʻetau fakamē he Sāpate kahaʻu. Pea te tau fononga atu ai pē, ʻoku ou tui pē te tau sākalamēniti ai pē he Sāpate ʻuluaki, te sio pē ki ai, ka faingamālie pē lēsoni fānau, fakahoko ai pē mo ʻetau sākalamēniti Sāpate ʻuluaki. Ka ʻoku ou kole atu after church, please, young people, stay here. We're gonna practice with Hina, eh? Fiemaʻu ke tau practice hiva, ko e fanga hiva ki he Sāpate kahaʻu. Tui mahalo ko e ngaahi meʻa pē ia ʻoku ou tokanga ki ai, ka fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē. It's nice to see Lily joining us today from yesterday and today. Welcome. Fiefia ʻaupito ʻetau kau fakataha pea mo e taʻahine ko eni mei Arizona. ʻOku ou tui pē vave pē toe kau mai ki heʻetau siasi. Mālō, fakafetaʻi. Mālō, Mesieli, ʻetau kau fakataha. Pea tau fiefia foki koeʻuhi ko ʻetau kau fakataha mo Lātū, pea mo Hina. Pea mou lotu atu pē mahalo kei mohe atu ʻa Vaha ʻoku hela ia ʻi he tuʻutuʻuaka. Kau pea mo Vaha, ʻetau kau fakataha. Ka ʻoku mahalo kei moʻua ʻa Vaha he naʻe hela ʻaupito he tunu puaka hono ʻai e pila pea mo lavaka ke ne tunu e puaka. Kae fakakātoa fakamālō lahi atu ʻi he lava ʻo ʻetau maʻunga kelesi he ʻaho ni. Tuku ange heni kia Faʻa. Pē fakaloloa ko tuta ke tuku atu fakamālō. Fakamālō pē meiate au. Fakamālō atu ki homou kau mai ʻaneafi. Lava lelei ʻa e fatongia. Tau hanga ki he sea ʻi he ʻaho ni. Mo e kātoanga fiefia ko ia. Ko ia pē, mālō. Mālō. Ko e hā e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai ʻe taha? ʻIo. Hina mo practice pē he ko e fānau. ʻIo. Okay. Kātaki mo meʻa hake ke tau fiefia foki ʻetau kau fakataha mo Vaʻe. ʻIo. Pea naʻa mou mamata kia Vaʻe ʻaneafi ka ko e first time eni ʻetau, ʻi he tali talu e pandemic. Naʻa ku ʻilo pē ʻoku siʻi mamaʻo Vaʻe ʻo fononga mai, but we are happy to have you today. Oh yeah, mālō. So please stand, meʻa hake ke tau hiva e haleluia. Remember, young people, stay here for practice.